Xari tema halliko qaxi uni Pussaka, Montoba, Piiyebana, Olohonagitatte aga Gaasa. Korimo hallikko godhi Gaasa ayee maaninna uumi ine dhakkiye. Oloho hallikko godhi Gaasay hoheexa. Uumatissa Gaasay shahanoba, heesinobana humuna huusu zigi shi'aati. Hallikko miiseba, gaare awuni awunibana qoleba aagi uumi. Nagalaqa hopaayootatteesi fiiyatte godhu. Nasso agitoosikka sindakata uf naabayupa ago nutteehu. Qawussa baayootattekka addaamanabay. Nagalee makka hallikko hiskattoosi addaamenu nahaeba qarqarsa qamunnukko dhindinukki uumi. Magahko hiizikka hiwaaninabayu hallikkokka xiirakkoba hiskattu usunde godhiba ligino huusutta usunde uumu. Gennetessi mala heesannakka uso ale haso dhammattai isinna ale aaga. Haydussakka haydo cooxoba farteena agdi. Hallikko addaameninnabayi dhishtakku okko malee dhishto gennetatte aga gaasanna annayiinay. Gabakku yaago dhishtakkussana yiidina affarray. Naqarrakku yaago dokko seexani ogayiba hiwaaneesi teemmu. Izekka awushitakko dhishtakko sinni yuuttidi yi'o. Xiirakko hiisikka naakka dhuppa yi'o. Tatto okkongosi i hallikko ale sheegeesi dhabongi. Hallikko qoodi qulqullitto godhi mallay cuppoolaw he uso ale aage yalgase. Hallikko addaame ba hiwaaneesi gennetatti usunde gori. Hallikko nu ee'e baye hurettay balango ba cooxonu haqongi. Sanye addaame balango ba fartetta cooxonu haqi. Naqarra hallikko cigino simmi aade qawhidonu sheegiisi yekela huru. Kussama laqamu kolleppa uso ale aage alga songinnu sanunnu qaashi. Hallikko sanye qawhitosi cuppito galla dhinisenu ongesi iggarisiisi maxaafa qulqullo gaakko rukki arasi. Ongissanna garo dokkoosikka paappohaani Abrahaame nukki hi'aasi. Abrahaamekka haallikkoosiki amaniba gaanasu. Haallikkokka qamungu uso sakniba waarshobiyatte aaga gaasa uso gakkoru sagamunnu gadabinnu xuli. Sanye tuusuusikka qamotta hakko gollatteba hiske monti dogula qamunnunna isininu gipponutteehu. Abrahaamekka haallikkoosiki amani. Amandissa tuusuna baayyatti haallikko ato hogartinnabay. Korokka innabayina ato dhalitto haallikkido. Hallikko Abrahaame qamu malaga'i uzo amaniba hayo huususikka isitte tadhasa arase nukki teemmi. Ussamaalla me'ae huususi qamu akkiniba uzoositte hakkonu ixxoosu nukki hay. Abrahaame sanye tuusu me'aete okkusatta qamunna indisi ara ikkodhidama gabay amandettakki hayo hallikkidonu ee'ebay. Kussamaallay me'ae huususi qamu akkiniba hallikkonutte hakko godhu nukki yarsari. Naqarra hallikko Abrahaame mi'aysana olkoto okkokka olona godhima malaga'i qamayye gaabdiba hayo hayuusikka godhenu garsadhassa akhi aastiye. Abrahaamekka orpo hosaraaqona gaattame gabiisigi hi'i. Uzokka orposi hallikko garisiisi akkuppa mi'aye huusu gabe madee hakko godhuppa ixxoosu. Hallikko mi'aye Abrahaamekka beema orpoositee hakkonu ixxoose tuusuttay ciginosi huusu dha'ama immi aade qawhidonu sheegiisi ihi'aasi. Cigino huusu qamo cigino appasi heeza mi'aade huusunu sheegi gula. Hussattay hallikko ongesittee hakkido dhikkattatte immi aade qawhidonu garisiisi ihi'aasi. Hallikko cuppoba palango sanye addaamenna batiseba usunde gabe matee hakko dhamma qamukko dhininu qawho cuppoto okko kayna agiisi qamu eragninu humamba henuki arasi. Bukkaade tuusuusi deexettay ke'usoosi amana gaasay onge bereye hume sheeqe Ihaallikko caleena caagnekki innoqqaashi. Kuumamba hekka qawussana Kiristoosi inna bayepa isi'ooca haallikko goroosi qamudhinisiniba nuguza huusundhi godhunnu algasungoba humna haallikki dotta pereye hume sheeqe qamu'usundhe rafisininu. Iyesuuseyo gayunna berre dhamma qara'ita olhu ogayni godhuppana rakkidhe usoo makafna gaasaasi kuumambaw he ittorruye. Kuumambakko Daawite anabayi haallikko Kiristoosena atomi ayikayyu qamunna bayisa i'alli ocmattussa iyana atomi ayikaallikkido Kiristoosi haallikko cale to'okkungo isheeqibana qerakko dhinisatteba honugusungido ikki'aasi. Kuumambakko Eesiyaasekka shetteteexiirakko artigisheeqina shambokka dali mi'ayissakka qaalesi haallikkidoye hume sheeqidi. Kuumambaw hekka Iyesuuse qamuppiye Beetelihemessa dhalanni alle. Iyerusalamema nugusa gula qamxullini huusunakka tookko godhi Yihuda qamu uso marmanniba birre hudango izaxsa uso lasussa qaritteema kuumatti allami. Iyesuuse nafse tuusuusi qamu helateexni naqarrakku yaago ishanna haallikko fartatte qamu uso kacisnisa qaritteemi allami. Kuumambaw hekka Iyesuusena mi'ay qaw hidunna baye. Holoppa qamu urrattatte liqqiniba haallikko gula holu. Haallikkokka mangistadhe caga gaasassaappeema taanyundee hume sheegdi qamungunutteexnisaa makka i'alle. Berko guma lakke qara'eta awho Iyesuuse ana bayegi kafiba biyyinna caago. Qorokka ol hu'uso godhi eemi dubettay ada qawqabna Kiristoose godhunna. Qawsi kuumambaa he qooda huuzuga eta callekki ogayiberinna. Filmi Iyesuuse qamuyyaha godhisa. Olho uso godhiba olho uso callina gittatte otakka sabana olho maxaafa qulqullo gittee madooxisiki ikki'aasti. Filmi holigino Iyesuuse takkodhi qawho. Qawho algannaba olisi godhu yacagikka. Ikkodhi dama gabay gorocago Iyesuusekka eta qamu eemnibanu xulinnukki agodhi. Sanussatay sagesi haallikko iyyenan deexnaasi i'akkannangi. Luqaasekka hasippay pelhoy Toofiloose olho ine gitta godhama dhigaasaasi illegaleeman kottoohe. Olhanno hasa godhikka olissaasi doomo maqama arindinu. Hengesi Awugisxoose nigusa godhiba Heroodiisekka isippiye Yihuda rafisana kaallikko erkambatte Gabreelesigi biyye Naaziraatessa shetteteexiirakko artigula eragi. Shettisannakka magahko hiisi Maariyaame ana bayi. Maariyaame haallikki togaa takkaanaste daattiye ologaabi. Asheegnappa shambodhala. Magahkuusukka Iyesuuse anna bayindi. Mari haza godhindi. Xiirakwanu ariye. Nasso qulqullo keema ogayna. Hohela dhalannakka qulqullittomi ay haallikko dhammanakki payammi. Maariyaamekka dhalittettiisi Elsaabeexessi geeshsha dubetta dhakoodetta sheegdeesi eemmenukki biyya Yihuda kulaashshide. Taattide Elsaabeexe. Maariyaame, asse Maariyaame. Atote haallikko hezagi. Mi borkowaakina cagakka hozagami. Ahanna hasa ikkittowaaki abaqina mi ay borkayna caga hasoottak yelagittatteleehi. Nabzatayu pogolhoziki kaanasti. Naso hayu waago qorsha hayuttake hazoodi. Haynu koru dhalatagaaza tezagamdi yela bayni. Sale! Warsho gaasa qamudhi kamninu bogolugo Awugisxoos Qeesaare hayulli kasi ussamalla korobiyya geli lappa Yihudanna caaga gaasay qamappi yadhaappadhe kaa gudhina dhaladhe kula ashindeppa magaxe kaa gundhisittoo hasadhon guggabayi. Maariyameka akkambakko kizi Yosefe illakki magahko Doha zadenu katama Yuhuda Beteleheme gulashe. Ihaha katama Betelehemenna fafenna haydu dhaben mallay kuttaadekka keero qolede batta. Haydu sanakka koshinambao he awne emme goshagi aga. Tuduppe erkambatte waagido himbadina gaanaste haallikkido naga ita haydu haahisi. Kuyyu katama Daawitenna qorsha Kiristoose bogol hohune dhaladiye ologaabe. Koshinambao isikka mi aisi keerido rafaasi hi'enukki waadetta ogay. Kusamalla oodessishette teexiirakko artina dhaladhina allenu kebaayyoodatti godhe. Torpa dookko dubettay qamosi erkambatte allidi gula magahko huusu Iyesuusa nabay. Yoosefeba Maariyaamekka mi aissaasi haallikko minta ixxoosenu Iyerusaleme guli ashettay. Haaha Iyerusalematteka qawo haallikkido Simi'oona nabay Kiristooseesi yehi'unna qamuyye farri hunnatso haallikkidonu alli aga. هو أقو هيو أيل تواهوسي حين كرو قاموك آلي تاوه قولا نغايو كتا أخايسي سنة. إخي هيو دوغي تاي دينكو هاوز إخيه مي أي دوغي ما هو هاليكو قولة دي. واغو كوني. Qamosi higge Muuse saadoo hamdi gula dambe siqqee azakkaasaasi dhikkiseppa biyye tuusudhi Naaziraate gula holongi. Iyesuusekka ipperko hudhappa lakki hafasina Yoosefeba Maariyaame baalesi dhilangido gaanasenu garo katama Iyerusalematte guli ashettay. Idhikkiseppizi holanginna housunde ale agakkinnulligi naqarra Iyesuuse Iyerusalamema i haqi. Usogeecenu garo katama gulagi hole. Wiyago is hannakka manne hallikkidona o arnambao he ale akkadaba izi usunde aba qazabizi kas adagittaye. وقسعو هزليقا قاسة دمي أي كاعة. ni ay haani golay hoyine ale aga inalligi handu ine ale achini. Ke uso aba qase kaasay uumi dakhe. Mi ay hayu monuka hazagotti baapo ha hoba ano uma karaka nipisa hoge aaniye. وما لك يا جيد من نبى نعاقي غمي يا جيد عسين أرتين. Usunde ale garo Naaziraate gula holuppa arnane bana gaanastettai kaallikko ba korido mintatte isi goha. Husi torressi dhugatte ago Iyesuusenna. Torri qaale haallikkidona gittatte maxaafa Luqqaasenna ga'akki. Fiilmi a'eemteesi inspirational fiilmi giggarisi. Iyesuse. Hingeni gusa Xibaariyoose goro rafisina. Philaaxoosekka izippiye Yihuda rafisa. Heroodiisekka izippiye Galila rafisatte agana. Haanna baqeyaafakka waanna dheqeesadhede godhonginna. Qaale haallikkido Yohannise guli ogaydi. Uzokka katamadhe sikkolle Yordaanoose nagaa eta aga gaasakki ashiba oodasho hattetta hurakko taadhatteesi isissaluya. Cubbo kaa hundi nagallaa hola shohattekka akkanangu haallikko cubbo kaa hundi zikkudhe hurraye. Hooma maxaafa Isaayaasenna qamu hasa bayamiba tooha mokkula. Qawossi mandi doriirana ikkitto huusu hasi iyyi. Sano bogod hitoosi garisa. Inna ashina mallakka ooshaba garisangu. Haydogolo akka ilabaya. Kubbekaanoo maba eqacoo makka ikkatabaye. Onge quuqamtikka tegete akko dhegee asa. Onge yegartikka agarisa. Hosagan gourku igasai dingo halikkitos kihini. Mogodine geasa. Hune hemagna hoqide. Mangonnani kawoti. Mangonnani. Au holal lakkishega. Totesi. Au hoye shegisi yadawruna. Herhuntai teha. Hoy oshegakka. Hoye sheginu inna qota. كل زنبكو إني قرو كرتوسو أنا منقناني وهجت هنا نباينا قتاي ولاكي إني فوليس أتنا منقناني مغنوت تكن سبا قرو ولاكي يهاسكا آياتاي ولا كاساسي تموسا ها هندي باتا يكون خافي. إن علندو أتوندا كريستوس. أنو عندتا كان غني شو حما هو ما يس بولا يقال ما أوغايني وسر خوبه هو سنكاكي إشيغانو ألغاني وزو هتبا نسوغل كله تكي كل شوحني مانغوسي أو تتأغاسي غريسنو سفتكا هرقه سنا مانغو حيسا سكا ungulee mayyagni. Warsho gaasa isho hatte akkadi dubettai ogolho Iyesuusekka isho hadi nasso qulqullokka ligino ala lakkidottanna saappa oodhu ikkitto montonu ogaykka mi aysi hayyo anci gadi ato kottay hazoy dhagaada gippay. Iyesuuse berko gudango izahkulaga ekki khafasi qarki kodumo baayyi. Nasso qulqullotta ho'oppaa kolle Yordaanoosen nukkolu. Mandhoo makka ashoppaa kuyyaago hudango salah orrittotta teemmammu. Kuyya essana olko to'o kokkaa yeyi'u. Orri tokka inna bayi. Atomi ay hallikki dobani into awur kussaasi ilan takko god. Maxaafaama ayuhu qaali kaallikkidottamma yi'otta patta caagipayam dibatuuhem. Ubodamma sakka ashottappa mangista deqaaxe gaasanna nu ki'aasu. Kaanastebaa humna gaasa iyyeesikkitteehami. Au hawo inukka anteehna. Atokka ayyessagatnappayni kussa gaasaa hoosikki godhin. Maxaafaawaa goboqolukaa hunu batta sagat. Usuusi batta gaanas kippai. Orri tokko garo Iyerusalem kulagi ashittappa manne kaallikkido saappa hadhasu. Qamuffoti annennu erkan battadhesi haynabaa luqqe kaakukkaa urqetta qamuyye gotta ammennu harqe huusun ittakki kogabne kippayam dibatuu hamuyye dhugaatomi ay kaallikkido bayni haysannu hakkata hequr. Qaale kaallikkidonaa waa goboqolu kaakusi olotemmi kippayam dibatuu hamuy. Gadubeta katama sinna gohi Nazarete gulagi holi. Nagaye. Nagaye. Amosa golla di gula sambata namanne gisodatte guli ashi. Mat'afa huma Esiyasenna qamun nappabni nukka nutte hungi. نسو خالك دو يعلي قمح يوكنو وانجل علننو إيا إراقي هشابا منو إشيغامي هدافنو إيما ديسي قمنغان سالوننوكي إيا إراقي كعوت إتو جيتا تعقاسي لخاسنوي برسي حيط أبقولو كيدو حيساسي كورونو أنو ترونانوكي إيا إراقي قوله قر الأخزة كوي قال مطافنا قامي كاكون ديتاي قامنغا أبغتي كولاي ديكاتي أنا سوي ديكاتي وسوا قول دبت هوز غودال غنا ساسي عرال غنا تاي تليغنو حساليغاسي يسابا علتي أكيمتو إندو هيدينيس ولو سابي يك إفرنا هو مساغوتيسي إندو غساسا كاغورو كفايتي دوغان هون علي كومن بكوبية توزنا يغانا سامي Yesuus akka qamkoro inisenu fallikko uso eragiisi innu alli naqarrakkoro ayhudatte Kiristoose qamukko isa yakka dhongi. Bollatte kaisee mashshongittappa isinna sukkase ho'ana uso naqarri usude qambaasiba nagaa eta liqquppa ashshoy. Gadubetta katama Gelila Qifirnaahome gula ogayu. Mangiste Rome qoodippiyeba gorohuusun diise orhangotta nakkiti mallay Kiristoosena naxa'ine ligatana gippa eppisi kippa dhaafay. سيموني نغاي نغاي هو بقول فايو كونغو هاكو زي حق السناي ايه بقول فايو أنا برا باشكو بقول فايو يقول ايه انا قول بقول فايو قال كاهون التري أو كلك جسودنو من خالك كتوسا أشي توكو هو أمان دتا خبيبا توكو هو كرت أصوعا وسي أمان دتا خبيبا كا إشيكاريبا حسبا يبقى جسدوي واقو خيو ما جنبو خبا كروسي كروسا ربنا أو كرت أصوعا قلك أتوي يقولون مالاي أو مكان خوغانازي تربنا لك تكنتومي ولو دادنكا كوسي أنتيحا نغرة توكسي إن عقوم الشكاربا مون تقولك إما دي ألقسوي إيرو كايسي خلا بابا حسبايو واقو كيو أنا چوبولا كوي يخور دوغان ون علي أوسا أمنت تخبيبا نغاندا كوسيك أرت أصوع واقي دوغاندا خورا كتايا دي بعابوي أو كبوك عدوزو غانا سا اتاقويا أو كبوك عدوزو داقوسا إكانا سما إندو كونغوسي كتما يتحق السبا مربط سخارة تقبيتي غاسنغوي wo bogolu haayyu kula awne kaa sakkan geecniba naqarra ta'otte kiini gaboon. Gaba atobai baini magahkoha hutamerebe sangasna. Yaaqoobe akko Yohannise. Wada akwale wada bine qarqarangu. مدمو إلينا عبو وكينا الكنه. Ogolu hayu yalagatta sigaabu ima anoqawu hocippo lakkoye. Ologaabi aynu quru korayya gula holastiye. Qaamikaa hundi gaalaba qaale tayisikka abaqazongu cagottaka caagindeye haallikko haysitta geeca haysi ixxuyina oocangui qawko magakka onke tuusuna galla qawko dhappikka hassaappo dhappittatteesi ikhuraba haallikko gula holuy housoosi qararsadha usoye hurakko huusukka kodhammaye kasottakka nagaykotta ashshongu. Akko emidha saguri obai emidha. Boqolkayyu Yesuuse shettetayto otte dhinis. Akko shoppeta huya qararsan berko hudda palaki fabastibis yala fara ogabe illa ala shiri. يا عروسي الأخر. Yesuuse. أيتا فرتي حين كورو كل ذنب كوز أولو ركزي. Hai ologaabi amane bata amane may dhinnaye. Olo ooyemma ise gula ippi atti may faruyye. Ato shetti kace. Olhuyyi indiisi nutteexa kedicit hadhinda oliisi inna qawfonu callonguy. Hayzattu betta qawhana maatiyoosi bayiko qaraxxo sooca waxaydo qaraxxidona akkadaasi gishshi'i. Yegalaa ogay. Yesuusekka gissoode nukki qubosappe makadhiba awune gaasa inni kaallikko gissadana haydonaaqayu. Iqqaydina golla dhambawe huusuusigi ooci hudhappa lakkiisinaree hadhoppa he godmokayu gonnana bayu. Usundissakka Phexroosessi ana Simoone bayiba azo huusu Indiriyaase ba Yaaqoobe ba Yohannise ba Filiphiyoose ba Erxelemewoose ba Maatiwoose ba Toomaase ba Shambo Elfiyoose Yaaqoobe ba Simoone sippi yetuusunu yooga azo Yaaqoobe Yihuda bana Yihuda sippi ye Asqorootanna uzoosi likkatana badeehu. Kune he waaqo geeca kesakamte mangiste kaallikkito taa hundi kune he handullaacoodha kesakamte haani adhalaxnan gummaallay kasoodhindha koroyemaallakki kune shikkibaa isi kune nama gaxebatisabayni kune kesakamte kuyyacagossana uuma kasoodhindhama waaga kaa hundi kutamontito hodhacamaye appadhe kaa hundi kuumanbawu keesi qamussa gula kikkodeeniyye. خوبل تابي تحاي ستة كلاي كيزنا أنجيجي ما أنا كوسنا إليدي نغرة كوني شركة كديت هدندا عاقو بينك كوني قريه سارة كوغوت خرم ما شورو كنتيس كدافي كوني هجشعة كديت هدندا أوينانغويه koro kune gaana sabayni hedici tadinda appadhe kaa hundikka kuumanbaw ke ayyannu hasikkode kune ke abaqqasanu dhugacalli baara garadheesi ciqadinda ke kune shikkanu oloko heexa godha ke kune qiicaasi eppisa koro kune na dhappanu gissadha. Qawko hola ado tokko kana asadinu tokko sikkanaanulaaga. Qawko hola koote gudu akkiisi tegaluu sikka olo dhawri. Hodhabinukka nutteex. Yaxakka olo kaako hola akkibayni qamuko hola sininu olo gaassadi. Oloko ato woodisi atokka korobile nukkodhu. Koro kune ciga dhaabattaa sikka cigatte payni malassage waagitu dayante. Cuppoola ukekka keuside cigadhaasi cigadhaye. Kekune heexno godhanu patta heexno gotte payni malassage waagitu dayante. Magamba ukekka hasikkodheyye. Mali ise gabbadi. ما إنا على إلا ده. ورا ورا شك شك كذا. Mokkabayni baaragaraka kundi cigadida olukoxe takkanukko dhangu kunikippo godongunna basana hengisana waaga kundi hodhammi kodhini mi'aade kaallikko sidhammana kodhin deyye uso hema gaba heegaana sennukka xorxittoye egoronu xorxa godha baappohaa hundikka xorxittoye. Yesuse inedinis qamuya kuna farata mindinnu kunekka olo farate kedhappa kuni kodhindennu yaxaasikka olo dhappise ille kurakko godha ikune kuramnayye. Ogol hayu onget ha hune hi'as. Teexama kuneeska ikune teexamnayye olo kabhaxxettakka kuneesikka kune baxnee. Taafakko nu intawe yalganni moomaa lappaini lakkindo hohona kadi kayine maala kuxxango ehe holashudisi kurdiba corrooqe qawu kobi lakkidoosisa eemay. Bogol hayyu atone intaw. Bogol hayyu ankoqeexani. Borkanna dhalatti ba adma shurti hemala zagame. He zagame he qaale kaallikkido abaqqasabaa issittiita dhabatta. Qawusi aregee asa. Qawqamna Kiristoose godhu male holligi. Qaho amandetta kebeeba yi'onu Iyesuusesi manni huusu saa'oe. Usokka eebayuppa na'alaashoppa akkadu. Dhallunga ha'i tachi daba hikka dongo abaqango achinda mi aaden ologaasa hikkunnullegi. Moyti ogaytinay. Anu ari. Ussam kottata. Qawku kaallikkitu gatta ogay bayni heskatta oso gappadhay temala qamu kodhitsaa i arrahay cubboolatte qamu kodhitsaakka i ubannahay. Simoone hiskattusi anangara intonku cella qawku lakki kebirra dhibasana dhikki ega tokko dhibba qubin tokko hudango qubin kibbasana dhibaa holase yalga songi huppasanikka basandessaasi innu kuri lakkissana hunga uuma ciqadha. Qawsa hidhamma inni qurigi yalligi. Bara callidi hiskattuusa hi'aay ammanne kaakusaa ogaynaa cande kakkatuyye ixxoosuy naqarra ise ilimamettakki yela lu'ye shoxtibaa gaxoxxakka issi yela ooshay atan ogayna atuyye mayyukkakki naqarra ise lu'ye kayyuusi mamayyay atosaytekkakki atuyyetteexuy naqarra ise shittoho mala heexattakki yeshiindi dhuganko calli cigino kiisi dhamma hurakko dhammaasi qaman guttaattis kiki'aasi qawku hurakko takkassa taadhi cigino takkassi ki'aasi. Mi'ay tayyu urakkataayatti. Amande taagi kedhinistee nagay kottaasha. Ayzattu betta Iyesuuse otesi heexammangiste kaallikkidonagi torruyiba ifissaluya. Golla dhambawe si kuuzu hudhappa lakkiba hiskesinna sidhe magoomana ligekkana ali ashe. Usundissana Maariyaame biye Meqdelanna nahaye kusay Yohaanaba Soosinna. Ogolo hobiye gelilanna Herodose na haya aso husu nagi akki. Akki sazi sho hambakko Yohannise qoodina dhawrasi mallay manne shappete za hulleesu. Hayna singa tokata manaine nakkan gadhabne. Haka ukamaide kula doqisi hiwe. Mi ay safari kaya tuzun uzo tokko. Izekate tira kona fari. Yesus kaya tuzu hina qarar sadi. Buka gaba hikupa tarfe gapadu. Anhola ya ha. Kinna bayna bongor to sifari ha iba kaddu. Yesus kaya tuzun tehe. Tomo magas ada. Hasana bayangu. Kosi Yohannise ina. Ogaina bis alla. Ata atom bilakko hogaina haga. Ogolu hayu. Ogolu hayu. Yohannisa hogasannaan nu ineeragi. Kiristoos si ogaina ato. Adam bila kan de'annaan ki. Ashidaba Yohannisi nu oluka kiides allangu. Taafau ki ee madangi. Tonnau ki kai dinnangi. Qawko yeesi yeedhappu homala sagami. Shitto hayu sattema yohin bada. Yesuusa sahiya. Kabaritti boodhaxu booxe nukkilligi. Ibbooxe nakka boodhaxu tokko tokko kinaasemi hayyiba ogamu. Aagemonti tokka sooconge. Boodhaxu hubay moqorkoomi hayyi. Iffuu'ina biyya qoodee qabdi maallay ikkaxawi. Boodhaxu tokko qaxame gitteemi hayyi. Qaxamekka boodhaxu si califuu dibaa niigi. Boodhaxu tokkokka basho heexasi hayyi. Iffuu'ina homala heexikkodhi. Tokko dhippi awshi. Ogolo hayyu waarshono kallignota patta allatti. Kuneesi arno mangiste hallikkituna ihunetteexami. Naqarra tokke inni eemana yehi emmaallay liginottanno calle geecasa. Hu'a baqeesi yehela taaye. Liginussana ishige tuusu hasilligi. Booda xussaa qaale kaallikkido. Booda xussa ongee makayyi goro qaaleesi abaqqasabaa qamu yaamannennu orritto ogayba issi qaaleesinna sooca. Booda xussa moqorkoo makayyi goro qaaleesi kasotta akkadha. Ikkodhidama xissee yesheege hu'amanekka guyya cetakkaasaa itanna'a. Gabarrakkonaa ogaybaynii muru gaba marmadhongi. Booda xussa qaxame gittee makayyi goro qaale abaqqasa. Naqarra bukkacetuusudhinu kegadhettay shoro gungoba caago biyyinattak nii gadhe. Hussa maallay ye'awishey. Hobiyye heexasaa kayyikkaa kessissaago heexattay qaale abaqqasaba issi tiicta dhange. Holu issi biyye gaasakka awsha. Qawgo hamma koma tango quba batakki hoore gala issi hawadi yaagi. Laadhi haydo armada si hawadi ba koro hulla nukka issi haydo kaakisa. Oluko badhame ba issi yarmadi oluko li'a koma yeligini oluko abadi ba hawadu to okokka yaagi. Yedi itadetta abaqasinda. Moomal lappaini hosheeganu inni padawamnay. Oye sheegina usatakkassa ippaya hin sheegakka innaakkamma. Kollisan bakko. يا إبا عساو هي هو قندم شكارفة إذا هو. يا إبا عساو هي هيك قال خالك كتاب قصبة إذا إبا يا. Guyyaa tokko Yesuuse. Kolla damba husu illakki konko sappe makadhiba ashiniba afe gula takhini nabayu. Usun dekikha episi ashangina usu piadi. Akkotan nambinninie. Amande taa hunde aka. Konkotaki ashiba piye gergesone kelila naganda aganna kafoy. Yesus me aise halikko dammana mangola shege shoppe oloye otoyi magax kokaaku yaxa. Ina kisha angowaata daani bollakkata olo ina yagi loma dhisa kora erpaantisa kitta hullina. Hola! Shikara! Hola! Nasidhe simma gakka illi geppa luumadhe mayaga mongu. Binna ine nasha. Ashini komaniye. Ina gur. Hay nasha. Gabat. Bisanna gabat. حيث أشتي كاسه على أشني شوبي أنكو على أشي Manni gulaa gabaa. Oloko haallikko hokko dhiisi torru. Yesus ekka golla damba husu zigi oociba katama Beetesayda ana baygula ashongi. Korokka odi uzo ubadi mallay warsho dha'ama hayda haydanulligiba uzo gale maasho. Haydokai awne ma'itatta kana Phexroose. Ogolu hayyu. Warshoosi kelala dhibaa. Igodhadhe gorma dhisa ine ga'ita caga gula ashe. Yitoba haydunna rafne sige adongi makasa ole cagiye. Olukuyine sikune nuteha. Ilan takko khubin bana khari telakki battan shegne kulan. Atonu guzassi qaaxe gaasanna waago kayyu hogaasannu yi'oteeha atoye gaanasam. Dahode. Dahode. Goro yahiye labai. Goro tokko tokko shohan bakko Yohannisi holabai. Goro hubakka Eeliyaasi holabai. Tokkekka huumanbau hegedhanna kittatte tokko fartatte ka ekkippaye. Kunenana. Yahiye labayde. Ato Kiristoose. Oliizi inna qawkonu callongu. Goro iyye shikkinaba rakkokka yaa ogayu. Iyye bognangikka. Hoyyago yisxanna fartattan kacana. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Kunina qawhoy gala shangoy caga. Ana wama nagarra shiba ahgahayuna nagayena baya. Qawhoy irfe gaba dibisi konnangonnay eemada mangiste kallikkidonu yegeecasi. Qawhoy gala shangowa caga bayni ikke marmadi. Rakkoosikka duuba duppa yegala ashoy. Qawhoy cago huusu behsade wo'a ikke labatisa. Qawho qoodakayumalla cago huusu kela deexa ippehsada. Qawholo kobiyyinna gaasa kittayanniba. Cago huusu dabuppaini muttayanni. Qawho yettappa qaale tayuttappa lamaa. Angaanaste appa kayyutta montakkutu ogaayana. Appa kayyuba erkan battadhe minde mangusottappa lamma. Dhugangune calli. Kisi hayna shikkaarana hakin mangiste kallikkido kiinessasa heefarrenekki caga. Can hide from its heat. Hayzattu betta Iyesuuse Yohanniseba Yaaqoobe bana Phexroose zigi oociba isooden qubo gula kadhu. Iqisodatte agana mindetusunna oohamdiba laalletuusukka uumana bicipa isi ekhede gorido bagay. Museba Eeliyaasekka gaanastettakki guda moytonu ogayeppa uzo cale torruya dhongi. Erkosanna ogaydiisi adhikkisinay. Katama Yerusaalematte safarti. Innagatta ashenna Phexroose Iyesuusena hasinnabay. Wo bogoluhayyu. Haysa maqayye inees xeesa. Mulaala isax kan gubannaani. Tokko hoos. Kusaaze alladana urratte moontonu ogayba. Tokko Muusenu. Usunde shudhippa gaabongi. Tokko ka Eeliyaasenu. Urratti sannagittatekka ikkitto hasabay qaskari. Midhaayisi kayyan qolladhi usoye usona abaqqasinda. Kolli zambakko kayyu akko kolli zambakko kayyu akko mi'ay kayyu edhinis shoppe akko shoppe mogol kayyu iso tokko sayyeegi kolla damba egaa ulakka hogaasi naqarra yaal gasoggi. Kuni dhalatama qakku ki kuni amante adama lakkee kuni huldi qari mi'ayee gula ogaas. Midhaminde kakite anna godhi. Kusi ahode. Yohannise guuzuzi amuqqisoode gollisu gulaayine sikkayne gollis. Asabaaba gissadhangu. Abba kaani monti ducaaga. Magax kokaa hukkay qulqullaawwa. Mangistaa hukkay ogayda. Woogo kaa komontaa godhi biyyee makkay godha. Yi'olingo guyunnaa inetteex. Keinena dhappe nuqqaman qurri gulaa dhappitte taanii sikka ine qur. Teemmatteema woliine xulleesi. Ulhuma gagaasanna ine dhinis. Qissadha ikunette hamma geecama attayannan guyye manga xekka gooxisama ikune qaashammaye ogissadha gaasay ittayanna ogeecakka innaa kafna omanga xe gooxisa gaasannukka innu qaashamma. Kuni nakittatte qawfo abba godhiba mi'ayee inna gaaritte gassadhana tawwoosi ogaaxitti inna gassadhana gay takkunnutteexna magamba oka kodhite padhellen olko xeesa isa teexe aran guppayni. Apasimonti docaga keuso gisadanu malake gulasnipa naso qolqollonu teexu. Dhugan hune calli olukayyindennu olo rakkade. Oluka urkuidennukka olo uuma rakkade. Yi'i dogan dacago laallatte gaattakka dhaginde gulayye. Inde qurruppeesi eeminda. Umma yebooxe yegimekka rigidekka yesheege. Kaallikko usunde yasha. Unegula aaginnu uuma gulde. Huninayaxa asaappottai shikarte tuususaat ekile badhaawade. Usaasikki kun alga songuppaynii tayte olokobilenu moona rakkatte. Indomiisippise eeminda. Yesaaquye yinaadardhekka. Pogule piyatte gaanasamekkakki pisukkula yewurkuyonge. Kaallikko naqarray miisikkuyu cagabaqaynisi kaxawunaaski urkeesi baynii funeesin malakkee gulasnippa fune urkeesuy. Amande fune naqa cidhiishoy. Pogolukayyo amande nepadhaw. Amande iphitte gaaccettatte gula ga'ekka sheegideppaynii xilta kukkorrunna roppammi babaso gitta dhishan maqqannabaydeppaynii ee'ekkippayni. Guttumakko yoo gayunna yaaqni. Hoguttumakkossa ogaasa ikke oo yadhi. Ussamaallay awukokisi takkummaasi dhappisini nagatta. Uxme dhamma amoo makela shabni baa basokkata ke qurukkinnu wayya. Mangiste kaallikkido. Hasilli gidi. Iphitte dikkissa qawko akkiba basho gittaa qurukkilli gidi. Iphitte sakka gohtiba garko dhamma godhi. Aage monti tokka saanne kiisi saama manne naa guppata dhonge. Olisi torriye hulu. Umalaka chippo law heba ikarat ozo abana magambaw ali oidi. Xeet omanu akimitto egeecasi naqarra keudhamanu geecasa. Kegareesi cuppito galla kolasenu anu ogayu. Cuppoolaw keesi dhiisho. Oda mangiste allikkido ine torri. Uuma naa ine torri. Mangiste kunette xenuy waago kunessakiye olo gaabe. Olo kasheegiteesi lassin dhaba xiyaw kenutte exangu. Xaydo ger ekka ina kafindissa xew tadhangu. Sacago kaa kundikka xaydossan cagniye. Ger ekka edayindi. Tuuqokka eyini. Sacago kaa kundikka xaysanni cagni. Ato haadhigdi udhango kaa kinadhindi. Eeminda idhindiye. Atakusidha hode idhindi gure. Indo ogayba eemoy. Pogolo hayu. Ganasan. Perko hudda pasatten. Pogolo hayu ganasam. Kuya ana godadi lingo tappi aga. Nammi kuya isan oga dindong dishe lingo sambadanna lingo yege asti. Oluka allideesi kuni kotte. Sambadana kunena kittatte qawko. Ardho daakki harre tuusuusi ande cugisani toodisay agi. Haadhishette Abrahaame perko hudda pasette. Warri totta shabamdi. Sambadana shappe kiisine ishiga miise gee asti. Ogol hayu horxito dugatte. Ago barre kaasannaa tayadanu mokodee casa. Momalla xorxitto ilabaydi. Kallikko mali xorxitto dugatte agi. Hayidhees bayna aray. Olomaasi. Olobogi ayyakka olomasakkari. Abba bayaayes kakaanas. Tan beba higgisaasi mi'ayunkonu kan ticitadi. Handukka oloko tokko huqqayya. Kwashshegdi lassaba waagi dogatta hodhammatta yandiye. Ogayappa galaashoy. Ine korona gatabana shorokke. Shorokkeno mangiste montido dayadhe ikkahay. Ishoro giddo mangiste montido saa xullina nagaatta gaala baaqe marfattena xullina bayni wayyay. Namni hadhin alganna. Hoqawkonu yalgasami waagonu algasama. Mangiste hallikkito farakki ogayti. Mangiste kallikkido armadhetta yoga hindi. Yaxakka. Hayna. Taakki haysanna baay'ee kunena algasni. Mangiste kallikkido kunena gittatte. Kuyya anna yeesi geexde qamu ogayne kela sheeginda. Naqarra kuni yeda hinde. Qamu gawwacgo baqibis haydo gaasa kaakisi gula ogaye tayyukka hasikodhindi. Qarrittee marakko dhammayaa ogayna. Lalatikka konnattu yaalaaqni. Bitte do'otte qaale kaallikkiduna bu'inanna gaandaa biyya bamonto sarpinakki wayya. Wakhiideesi hedhammakki hi'e wo'i naqarra hi'e yalga songi. Abaqikki wo'emma yaabaqongi. Mangonnaani. Hossi higgee matooxami mala eemanni hoxulaa. Bogol ho'aa gohaa husi. Sa'a gohaa huttay. Nafse taa huttay. Agobana asaapotta cigada. Gormittoosikka pukkacetaa hogula cigada. Bare higgeesitti itadha macagottakka caagdiye. Gormadhitto hayyo dayaxo. Garee poolisa dheegodhine. Qisaare ka'andi. Qawottoo iyyaarkonu Iyerusalem gulaachana. Shiftadhenaa kafibaa. Gabongippa tuphayongippa hofaraasi kaakurongi. Duduppe qeesto koongessanna ashshee decagaa. Innaa kafinaa innagaa italiqqiba ashshoy. Nagalakka qeesto bilakko ongessanna ogaybaa. Eemmuppa nagaa italiqquppa ashshoy. Naqarra qawkosanyaa meetoyna gittattee ogay hi'unna inna gula ixxuybaa qaraarsadoy. Nagula ogayuppa bayshe huususii zayitetta shiinuppa nashabuy. Harre tuususakka kadhasuppa udhansadhenu manne qawkitoosaa ashshottay. Paappitakko manne edenukka birradhe deexuppa nabayuu udhansadba olukannaa badhaawutti kakki agabayne amogaynaba hommuraye. Is xissana gittatte qawussi shiftadhe tuphennu hungakki gormitto. Awu saro eedhanu koodi. Hunekka qamussa gula godha. Mi'aadhiyye gula ogaye polo dhawrase mangiste kallikkitokka kisi hasali goomanuusiyye. Dhugan hune alli. Qawko mangiste kallikkitos qamu mi'aadete yakkadi yenaa xullini. Qawko magaxko kayutta mi'aadhiisi akkadha yeesikki akkadi. Hoyeesi akkadha hossiyye erakiisikki akkadha. Hohida goosa hogaana samikkodhini. Abaqaa olissa mawaketa. Iyesus naasiraatik hayni talikka. Yesuuse. Yesuuse akko shoppe ay Daawite anko tademar. Ma hokkonna woodi. Aydo kiyawoy. Eemadhe. Amande taa hukkay hodhinisti. Akko eemadhiye. Eemadhi. Aydo sanki. Yesuus. Kogolho Yesuuse ikkatama Yerusalematte gula ashshana korogisha illaa holiba onge dingitoose qamunu ki'aasiniba mangiste kaallikkitoosikka usunde gollisunnu uzogas adongi. Au digen kuman bakko. Kogolho waago faye dinis. Wogogol hayu inarinis inarinis. Gogol hukkaana sama. Gogol hayu onge dhugattene ki'as. Yesuuse si pogol hogulagi akkade baayyi. Hiya iyarkonna qawho zekkiwos anabayi hoqaraxxosoo ashoro kittoaga. Usokka Yesuuse hi'enu garkosaappa kadhu. Akkiyan guddaa gosi qaraxxosoo dha. Zekkiyoose waaduma hodhamma guyyikaa kuna manneetan nagayniye. Kaayyu na manneete. Hawuhuutu zaashay aga. Ata Zekkiyoose maali Yesuuse ubadhi. Abaqasinda. Oluho ansheegina garoosi deegollo nuqqan deehni yaxaasikkagi awuhantayte naakkinukka harqosalahkannu kolasni. Anu amanikka ata qaraxxosi sossoe hollile hollaso. Usokka gula mi'aaya Abrahaame. Gara ikka guyyummanni nu dhingo nu kodhamadi. Anu ko hobatiisi geece badinise nukka hogayi. Yaa baqqasinda. Yerusaalame gula gangashinani. Qoodasi kayu huuman ba'u kitoo ikkai dhikkanna. Yegabna bagorbile nukka iteexungi. Iyela xikkinangi. Waaw ikka yaatuffongippa cilaba kata ila xikkongi. Iye tubbinangippa yebogongi. Naqarrakku yacgo isxanna ankacana. Pogolho Yesuuse cuppo mi'aade qawhitona saappeede qamu farrisi inni aranagi ikkaciba Yerusalame gula asho. Warsho gishakka ogaaye tuusutti kasoodhi. Golli zambakko golle damba yaahuna nabai kambaye. Usinde kambayna kakkibayni awurge bukkacduus inni paayine. Hosaina kana sabuda mantida. Iyesuusekka ikkatama i Yerusalamatte gula ixxuyiba ki'unna innu'ooyi. Akko Yerusaleme hossi kuyyu hennaka hinko kodhen okaayase atu ubadhu olissa helamenatti badhami baara garadhe kaakikka ohindi hega ita ohineppa hemidongi kuyyaco inna herakkisinekki ogayna atobami aade kaakisikka ippaaxnangi awurukkokka awurukko sappaaye haqane ahogayna atu yakka dhummaallay. Manne kaallikkido i Yerusalamatte aga na kaallikko gaanasatte gaatta kiana moore lassi. Ize, Shara, Obin, Tappi, Kahai, Sette, Kollai, Lukkai, Kuttapa Doi, Kuttapa Lakki, Kuttapa Ize, Kuttapa Shara, Kuttapa Obin, Kuttapa Tappi, Kuttapa Kahai, Kuttapa Sette, Kuttapa Kollai. Manne hayu hegisoota tippayame patoo hamongi kune naqarra manne gar'atta kotte. Akko goolisadhe waa. Waarsho Iyesuuseesi qamonugusa gula gidhusakka dhimallay waannadhe waarsho miirattakkinaa ka'e baayye. Hegisha nugusa gula qamu usakka dhe xuldi. Nigusa nugusa ger'atte bana hogoro latunna issa gula hegisha kan hiini oga yaar madongi yola dongi ni sippate. Hela sheeginda keiso akka da uumina badawameyye. Waarsho gaasak iso gaanasa. Bogolu kogabe midhikade. Haynu itoy kedicitadinda. Qaw haynu koru rakku ogaasibayni annagabagassa tamnangu. Dhugee godha hurri. Tizinna gokkisa dinegee yaasa. Qeesadhe bana waannadhe higgatte Iyesuusenu innu gabade pisittoorangi. Goro Ayhudatte nakka ke Iyesuuse akkada uumippa dhaawame. Keessi uzo cattuyinakka toorra kunnaanaci. Iyesuuse manne kaallikkidona heskatto hiyyatte teexiirakko sheegdi issaan dibe lakkidee hannagi Iyesuuse ki'i. Odiikkissa. Cuculattiisa hi'angu. Dhugan hune calli xiskattu yaxiirakko sheegdi igulasti badeexi. Goru xayna caga gaasay olgi sheeginahu haqiisik akkibana deexuy. Naqarra xiskatto xiyatti olgu sheegdi akkidiba kela deexi. Indu ine calli uliisi moottakka kodhe algasti. Ussa kodhe nuixa kotteexi. Anokka inton kune gassadha. Emma shoxette Yohannise temonton ogaydim ada teqawkito. Manna baynaani. Temonti ton bayni bayni. Moonu Yohannisesi huni amaanon kokkinena bayni. Teqawito ganna bayni bayni warshuka sa awru akkine attabni. Yohannise qamu kumamba kogodhi warshuka sidara. Akano qamu ogaydini arrika. Anokka qama motta olis kodhi anu kuni callini. Qahotoo kippashoo madhishtori shadibaa qotan bau kenukka kaayyu. Biyya bilattee maashoy. Liceessi dhishtossana awushi dhadhabina. Awushussana qaman gunnu eragnennu. Kudam bakko tokkunna gula eragi. Nagarra qotambau kisi tubbeppa hena era gongi. Handukka tokko era gunnai. Hussasikki tubbeppa palamisongippa garomanneete gorongi. Handukka hois hazi era gina uumi tubbeppa gotta ongi. Haisa tubetta papo sidishtito. Moye waya mi aika ido okkosikkan eragini. Yahara kausos gabnai. Ihi enna hasipa eppa mayra dongi. Dahal makosiki ogaye pashuqamu inezi kodininu ogabogini. Pogol hayu handuka na ine ali. Lishto sinna kalika songippa. Pogongi. Lammi pappo bashusana mali usun debassini. Otambau kesa sipatisinaba lishto sasikka gorobilenu teehu. ولا عالي كنا حلا أو ركوسي تيلان باوك هلا كوري هجاسنا هقولي كودي هو أو ركوسا ساباراني إقبون دما نغرّ هو أو ركوسا نالا جمي يوم ما بلونغاو كل زنبكو والحق كل استجازة قام لوجي قدبا من دكوري دوي متى قامات كورو ريحتي أنغراني قال حالك كدودوغا تيسكا كلستي إما قام هيجي بايد قولا نيجوزاريو مي كيسارينو كبير غاقي جي عزم يجي عزي هندوسان دي بدوتي خي آسا توحي بملكتيز يحكي أستي كيساري هو كيساري كودي كيساري نتيحة وهالك توسي هالك نتيحة قالت إلانجي دانا أوربو ثاقي إتو يدينا فوقولكو بطروس با يوحنسنا حيدنا بالد إلانجي دو يناني في أشين داين جاري ثانكو كنا باي. فرت من اللي قلنا قرأتها بالي لانجي دهون علي إنو ومن دعتدي خلا شيء جندا حين كور منجست خالك دو هاك دكان تساي أنا أنو يني. قل كل التنوك سقات إجازنا بابوس أومة تجازنا عقدي أين تحت نكانسا. ها أكدبا اللي علي عقانقوي كيون نبايتي منجست خالك كدو هاك دكان تسا عقدي نانو عقني. قل قل التوبة قل فقات إجاسنا باب أومة تجاسنا للانقوى إن تحت نكانسا. فسي سكانغو خيو هني مالتي حما فسي تخلا يتايا. فسي اغد تايهون مالا إلاي كتاب قوت التسي. أو غسي لكاس نبايتيعو هندو حساي علي إتعاقي. قامو سيبا يمدقولا اللي نباتيعما نقرأ خوي لكاس نبايتيعو إخو يدي. أخيتو يقول إنك بقول هايو أدقى صحيح. بقول هايو موكا بين أنا خهر. Hunena qawfugula ikko qacagodha. Horafi zakka ikko dambakko gula godha. Hoyi ono akka dhibana. Hoyi oyi xoosana. Hungakkinna gula. Hussa akka dhacandii. Naqarra ano hunina gittatte hossiyyi oyi xoosa gula. Hunekka rakko kayyu gaasanna yacala kokkisatte. Qamo appa kayyu mangiste tuususa yaxawwadi gula. Anokka mangiste appa kayyuna. Qamayyin deppacu ganguppanaa. Israa'eelee makka qaqitti qaqangunnuy xayito gaana samisa hune xawwanni. Lammiya hakumar mannage. Simoone Simoonan ho'alla. Orritto kune mulutteemme woyba. Qamo mangito gula kune kayyu yeenu uuma waa tattamu. Naqarra qamo amande holaba dindinnuy an ho'issadi. Atokka hinqissayye gula holdina asawu kekaakuusi dhigtis. Bogolu hayyu. Ano ho'ale shappameba fartanukkan kedee. Kela sheeqa Phexroose. Lukka lakko yecuugunna anu ari gabbaayitiba isextayye marmadhoy. Keenni tessa hena ette hune ragina dhabde parakkarangu. Akhaitu oloto okoka. Handukka baqaw kolku sheegi gaasa harqooma gabadha. Qawkoye billawo sheegikka illaalle gudulla sababit madu. Dhugan hune alli magambaw ke ale dhikami kosippaame baqaalee matoo xamooy. Handuyyee matte dhikkadenu ixxuy. Ema haa billawo lakki caga. خافنا. انت أنباه كيسة دي يسوس بوغ إنك مايرة هدى بلاكنا جتتك يهودا سأسقروت الساور تناحلي يسوس سلكة حنو انت أنباه كيسة دي قلا أشو يسوس كا يروسالم نك خايبا يسود نقوب دبر زيت كلا أشو Rakkooma kuni xullindennu kokkisa dhaba gissadhangu. Yihudasi Asqorootay Iyesuuseesi bahundisi hanukki likkasi bateehu. Iyesuusekka qoota cuppo mi'aade goritonu qamu nabze tuusu likkasini bateehusi ariba isi qissadha. Appa hayyu wo'ogo kaa hukkodhi bayni rakkuyyaa ogaayaa iyyela ligga naqarray taayyuttayye godhunna wo'ogo kaa huidhikkadha. Erkambatte moytonu ogaydiba isi uzo dhigtisakki Kokkisa dhuppa isi qisoote qissadhana. Sipokka qamo qeeqtatti piyyee mana xiqi. Adama rafte خعة ركو ما كون حلن دنو خعة باقي السلانجو. Yehuda. ميتك يلي كستبا يديحاي. Bogol hayu ambilla dadhottini. Ogaya badaban. Yege yazi. Bogorunga da khodi. قما قرع قوقا بيقول لك تقول ما بالله ويقف دوقته ويعقو قاس أمني خالك كدونا هني على عقنا هني يقابون قوقا نقره زكو يعقو كاكن دبنا وقدام بكو ستو كان كدونا شبا تو ما تعرين ده. Keuzo gabekka higge mindemi ixxooseppaa isi tuphpha bizinna hikkangi. Lallen nugusitti dogaan asatte. Inta kuma ina allar. Nugusitto intona dini sataw. Ya. Intona dini sataw. قوقا هوزو على عقا قولاي. أتو حسكتو قوس علي دي سيقولانو أري. وزو على عقنا هي. Ina godhan ba uge gagu lala ugesti. Mali holli gida ina e manna. Atukkau sidena tokko. Anunna ali hagikka. قو هبي قليلا نوغي دوجينا على عقنا هي والله لا في قالوا فعلت يا حدكة. هايذا النائي يزوزي من دلاك قبا بتروسي سي إيمو بتروسكا كوسنا بايلو كالي عوغنا إذا احتكا يمرمر انتي فيكي خلتاي. Bogol hayu namunde harhungo haahutta ini padoni hura koha hura ama. Bogol hayu apadegane angas kale ta hure pamagruta ongena. Bogol hayu annamirotti kakepaini atu uzunde batisukka chegnova kadabe bana amana mesa isu des shegdittai anno khurte yesikay khur. Nduba ya hago Inta khumat ta'allad nagala ya hago shoqna. Pura. Shikarash ka hoyi. Inta man pa hoya man tatte gulo kasa. Wad ba hai. Inta an ba he aman tatte ba harik ebiyatte kas onuki uzo ittose. Indo ine علي أتو كريستوس. هوني علي نبايني هوني يلاك دينته هوني قاس عنا بايني هوني يخولا زنده. نغر هندن بايتي أنو خالك وسيد أما نمسكتو معكني. إيه مي أي خالك كدو. قماتو بايدي قولا. حسبين يعني هنا ده. دبتي توزتي هنا. الهبة يزين قام هانتك أبغني. بيلاطوس يقول ناريته. ليازا حيزا نبادي. الشه. Nagalakka Phiilaaxoose guli ashettai. Phiilaaxoosekka korobi Roomen rafisana kogoro kisha safaratiba patisasu. حيدو يغنى ما قاعد نك أوغايدي. أو ورشو سكي ما كنا كل سلاك قبني بقى أوكيني. مورس من نهال كده جت تعاجز كده. ما لباسني بايني كويا. أتونا فرد. أونا دبيت تؤتكا أنونا دايو. أو ورشو هانس كده سبا كزار نك كبير رقاق دورسو. ولوباي إيانا أنو نيكوسا كريستوس سبا ألنا جباني. نيكوسا أتو نيكوسا أيهوداتي. إيه قامتو بايدي قولا. Biyya galilakki baxa baxibaa hantu hassa gula kafonne. Biyya galilay. أو biyya galila naberi. Usamalay. Olisi Herodos emma. Uzo handu Yerusalemati agi. Herodos gula shidatta. يا حتى كهدهتي. كل دنباو يا هكا كوريحي. أما دخوتا دم كنت ساهتريه. إندويس كاكود. أقول لك هايو. أوكر دم مازك حركجي. تقعدوزن إيانو نجوزبا يسخي الله. أتقهم نجوزيتو أي. وكان سمتي. تومو ما تقبل غري. بيلاطوس كلها هولتاي بيسا وسرفساي. أو لبيتفت موسى خافسنا يجورو. والسمال لن تقصنا بهون خرانو كايو من دا أنقادي. Perko magoro shappa mana qawhotokko qama ine ishigtinu ulanshegni. Qurbaanesi ine ishig. Qawusikka bappadis. Barbaanes ine ishig. Masqala koo madiisa! Masqala madiisa! Isha, gababatu ongo. Phiilaaxoose adabattiyaat. Kula Iyyesuuse. Akko shoppe huramawusa Kiristoose. Ka'is. Naqarra waarsho qamaa fogninu uumirriiribaa waa tattamu. Philaaxoosekka waa tattame tuusundhinu. Barbaanessi korobaqade aba nabse foguppisi manne shappeedena cagaasi wo'ogo huusundhinu innu ishigiba naqarra Iyesuuseesi ittingaa fogninu likka suppateera. Isha. Agakka huyaha. Sim'oone qeerena nukka hugay. Assaguloogay. Angoyana surra naqit. Hakka sarba doogon. Hakki taashina wayi. Gonna gundayo kola. Kola. Kabat. Ongatta kabada. Setta kula. Kola. Ada kabada. هاي بقول وكذا البنت هالي زعقة عارفة عند عقبة كنا حسك قتما إيروسالم تنا يما لا أولو أو يما وقعدتا هندبا من أديكا هندنس أو هندا وركو إلى لبنا عد ما يشور شنك كمالا في بوغدي ويعقوا حسن بين وبينه. هاي أكو بقولوا هايو. أشا كسروا غربا وكاية واد أتوقع على أشا واد تيجي واد نقل أشا أنت ودمي أشني. على الشيء. لا لا. هاي كعسة. حكم التناشق. سرعي شجنده. والكوكوريسي أريه أبا نخور. إسو بلاو هيس دينيسي انتانتو بكعتوسو دينيسا. ندوغن أتو كريستوس بايني. بعدها كدنس كمسألة كده إن دول أخوة تها هنا جت تدوتين هي أس. Perre damma naqara itaqamu sikuman bahu hi'allekula. Iyesuuse awlakki hemagno godade ali masqalama dhisami. Lallikulay telatu aydima teedaamti. ولو قاعي ولو قاعي ولو قاعي ولو قاعي دورني على إت أنا قراني. Kusi nugusa Ayhudatte toohi hasa'i akka masqalama naatu bengi. Nugusa Ayhudatta kodhiti bayne indoo bukka'ataa hudhinis. Ato hogoro dinisa andi انت مقعداهما انا زكا انا نسبان هنا Hallikko isa tuqqaabdii inee madhappitte taani mallakki. Aina agagi. Nagarra iso oloto oko kaidapu. Bogolo Yesuse. Kuyago mangiste tahone asa. Dugango alli. Kuyo ya alakenne tema. عاقدي. Guyyaade saate tappini paayyattiba haga saate golla saasa dukkan gokkabiyye gaasa gabu. Maggaaraja manni kaan likkidon akka gudaba galaasi illena galla gaa'an. Abba. Adara nabze tayuzi. حرق كاكوسا عندي. Inta ambakkosi foolisadheede olisaazi ina. Dhugee maqaawun na dhappitteena cagdikka. Galati kaallikkonu kodhaa. Qaho higge kaallikkido di'itadha Yoosefe ana bayi. Bukka'o Iyesuuseesi Philaaxoosena iffaqqachisiba akkuppa. Guyyago kaysin gido hanna ye hullunna awrukkosi ahawle nu'garisi kitteema maayu. إيه بركوت ما كويعقو خايزين حليتي عقا ما لعتشين. Guyyago ishanna awunettai bukka'o bogolho Iyesuuseesi shittotta shiine nukki ogayeni. I ogayenna hawurkosi hawlete sappete aga ikkan galabi. Hawle gitta oodhon gippa i eemenna bukka'o bogolho Iyesuuse ye agikka. وعقا سمونه حولي دقيقة. إخاعي يا سعقي. Hengesi ipiye galila na agina ما جنبه هنوك اللي باتي حمابا يبوغونكي نغرك وعجوز حنا فرتا تغعنا إبايبه هنا علوزي خلتها. أكو خودة أو رقص هلا قميص خفنة هولا قدام حلننا بقع بقول هدوزان دبني يا حاجي. إيه بقع بقول هاني ناكي. إركم بترك هيني هو يقول غوزة إكتو دمتك وعجز حول دقيتك مالك قاعد إننا باي ده خاده لوجنون علي ولا إننا ركايزة لوجنون كورونغا. إنا هيني كولاي هناك شندبا إيمونغو أتروسه لوجنون حول هن بقول هاني فرتة تخعي. Iyesus ekka kolla dambao helakkinuki armadi usundekka inni dhakanginna ashongittokkenu allungu قول هو قمص علي كل هاي بطروس كاي هي هم كتعجاننا إن أبدوني إلان تكو بودنا أبداني إما هو سقولا مالي أشياء غازي. Nagayiko kune kodda. Moonukka gaabde. Moomaan lakka higatte. Harqe kayyuba. Luqqe kayyuusi eeminda. Ano gulay haa eeminda. Haa egappadinda bayuu badhangu. Yeeminda nasobayni sagangoba meqeesheegi. Olokosi anguni cali cagana anguni calli husi uso. Hossi higge muuseppaa maxaafa huumappanaa hogodhattatte sa'a tooxi guyyu dhikkadi. Waa tooxikkaa Kiristoosi qamurrakko akkannibaa farte buduppa kacunnu. Magaxko huusuttakkaa hurakko akka dheba erku wongelattee katama Yerusaalamennu paayyattii waarshonu atorruuna. Hetorruin akka hune. Anukka nasso hune dhigdisinan hune erakni. Haga humna akka dindessaa katama Yerusaalamatte sagayyinda. Waago hunessaki. Monto babiyatte daanyumde yeeskittee hamdi. Baaxe gaasa ashshidabaa boroyee ari gaasaasi. Magaxko kaallikko appappa kaallikko mi'aaye banaa kaallikko nasso qulqullottai shoxatte shoxangu. Olgossanguni calliisikka qamutti citannennu usunde golli sanguppa golla dhambawuke kayyu godhangu. Haga qaaxe dhikkatte saasaa biyya gogaasa anu huni calee. Perregisha nagara eta kaallikko cuppoolaw keesike cale araarseba dhiiniseba ke cale araarsenu Kiristoose siqamu eragnisa maxaafadhe kuumanbaa hatte isittoo hamdi. Iyesuuse dhugee maqamu korodhinnise saacago huusu hi'aasa. Kuuman bakko Eesiyaase. Shettete xiirakko artigi sheeginaba shambodali kippayiba dooxoy hussakka dikkadu. Haanna xiirakkosi ye arunna qara eta kaallikko humuna huusutta qamu sheegindiba Iyesuusesi dalikikkodi. Qamosi maxaafadhe humambau hattesa dooxami gula dhakkootetta dhaladhe tuusu hukkaallikko mi'aye kayonabaye Kiristoosi qamukkodhisa milikkite waa gungitoosikki hi'aasi. Koro'i Iyesuuse eemana humunaba dhammunte waa gungitosikki hi'i. Koroosi idhinnisa cuppoosikka innu hura. Mangistesi tuusu ye hume sheegitisaakka hayido qamunnu garesininu kippunnutteehi. Mi'aade qawuhido mallakka cooxu hi'iba nabse tuususikka helateehu. Humuna huusu humuna fartattena qamu ulisa hi'aasenu ho'agikkodhi. Holopi'iyana nabse tayudeehe ka'isekka aanalganna. Qamosi qaale haallikkito qulqulittessi huumambau he'allekkula te magno yena agibana te yedhikkatte sheegiti godhidisa i'aramdi. Haallikkokka goro gaasannu Iyesuusettai i'arasi. Iyesuus Kiristoosekka ippayina montoba biye illiqqinangi. Naqarra qaale tayu yeliqqindikka. Kaallikko ago sissa gami xeerakko baxiskattosi qaritteema uuminu teexiba baduusi ine holasenu Iyesuuse ogayi. Usundekka waagottai ye gokkisa dhongi. Hayo huusuusikka yedi'ita dhongi. Hussana baayyatti hallikkido ganda reehamongi. Maxaafa gitteema hasabayiba adooxoy. Sanya qawuhido gaasakki cuppo godhadhi. Damoosa cuppitokka farte. Koro cuppo godhadhi gaasay kaallikko ale aago xeexay sheegikka. Mi'aye Abrahaamekka beema kaallikko qamu orpoteexi gula. Qamu sanya Addaamekka beema farrinu kaallikko Iyesuuseesiki eragi. He usotta amanaba Iyesuusetta isi kokkisa dhangi ittingi kaallikko ale aage alganne nukki hussa godi. Hussa mallakkoro Iyesuuse amaniba isin nagala asha qaqitte si'oolatte nagalla ippehinaba kaallikko ale agoye hume sheegi aago. Iyesuuse iffartatte kaa'idubettai kolla dhambaa ehuusuna hasinnabay. He uso gula holanu kaallikko hurakkunnutteehni. Koro gaasannu magakko kayutta ode heexakka torruini. Holuppanaama qamunnasso kaallikkidonu eragniba nassussakka usundhe ale godhuppa dhuge gulanu inta uppa onge kaallikkidona ashshonginnu humuna innutteehni. Heskatakko dootte cuppo hiizina galla holiba Iyesuuse amani maallay Iyesuuse hasinnabay. Cuppo haahi ikke hurami amandayyetta amandi hedhinisti. Koro abayni dhugettakki kaallikko gula holibayni cuppo huusundiisinnu hura. Koro uso gala ashshangonu qaqadhi to'okkungo uso ale sheegenu hasabayettay baayyi algasnangi. Kaallikko appa ato bare. Haidhi haahusi qoodanutti ita dhuppa hola dhappa maallay iyye dhagaadhay. Iyesuuse yemaalla qamu farriba fartatte ka'unnu ayyemaalla eragdinu anko gaanasa. Cuppano godhinukka qoodi uso cooxo akkadi maallay anho gaanasa. Hogalee mattekka ashshango awwo'a. Iyesuuse bogol hoba hogoro dhiniza qamu kodhisan amanna. Cuppo hayusikka qoodaye hurtiba hogula qama hogayni mangiste taahunakka agoye hume sheegi ho'ale aagunu mangaxe qoodaye qaashti maallay an hogaanasa. Nasso qulqulloosi qama yetteextiba sano haahuye hi'aasunnu saago mulottakka qaman hociganniba aago xeexaasi ho'ale aagonu tungaye dhigdistinu an hoqissada. Korogaasay ihogaanasa. Ameen. He Iyesuusetta amana i'illaa holangippa uso alekka isi torru adhangi. Qaale tuusuusikka isi abaqqasangi. Sano huusuna isi nagala ashshangi. Gorobilenukka ooda huusuusi allangi. Haydo sikkaana samigula urrattetta yekadhunna qara eta Iyesuuse he usotta amanana hasinnabay. Rafise gaasay montoba biyatte iyettee hamdi. Aga dikkatte sasa kuyagogasai qaman hune ale godhisi arinda. Hussa hela tayetta ke aage.